Somoio, da·alo an·chingni ia college, civil subdivision, an·chingni ia nang·ni stadium, indakgipa dal·dalgipa project-rangko chinga da·alo na·simangna sanction ka·na man·engaha. Ian dingtangmancha MLA-ni gisik nange kam ka·ani a·sel ong·a ine anga somoini bako agana kusi ong·a. Rimchaksoa na·simang sakantiko, da·oba ia angni gitalgipa video-na mo, da·o anga na·simangna an·chingni CM Bah Conrad K Sangmani ku·mongni gimin, an·chingni Chief Minister-ni kamni gimin anga bang·gija video-rangko ra·baenga. Unigimin na·simang bini kam ka·anirangko an·chingde bang·ako nika mo. Indiba bang·bata manderang party-ni gita, opposition-ni gita, jegala, jegalgenchim ong·omangba bini dakna nanggnigipako dakenga, bina ka·na nanggipako ka·enga. Dal·gipa mandekode an·chingde maiko jegen mo an·ching gita dakgipade. Indiba dal·gipa gandarangsa ukoni mikron niemingna, mikron busu cha·emingna nienga. An·chingde je party-nikoba ong·bo kam ka·gipakode kam ka·ani aganaigen, kam ka·gijako ka·jani aganaigen. Indiba cha·bokani, nisiani, aro ong·gija dake dilsetanirang, iarangko an·chingde name dake nina nanggen. Namako dakgipakode an·chingde jegaleba orto dongja. Namgijako dakgipako an·ching jegalna man·ode nambata mo. Indaken da·o an·chingni Chief Minister Bah Conrad K Sangmaba an·tangni je area-o dakna nanggnigipakode daka gita anga an·tangde nika. Maina an·tangni man·nadipa an·tangni colleague-rangna, an·tangni MLA-rangna kamkode on·enga, develop-kode on·enga. Indiba jeni area-o local leader-rang ba MLA-rang an·tangtangni area-na simsakjachim, cha·bokachim, cha·bokemingna ia an·tangna je facility-rangko, je development-rangko chamatachim, iarangko chu·onga gita ka·jani a·selosa an·ching sorkariko ba Chief Minister-ko matna ona soka. Uni gimin da·o bini kamrangko niatgenchim ong·ode dal·a dal·a project-rangko ka·enga aro dal·a dal·a kamrangko bia tikatenga. Haida guna noksik gimikanko an·ching mande sakantina government job-rangko ba dingtang dingtang neng·nikanirangko chu·gimikko bia chu·sokatna man·jagenchim ong·omangba an·tangni bil ama gita ka·a gita angade nikaia mo. Uni gimin jawa jekoba aganbo, angade namakode nama ine aganea, namgijakode namja ine aganea. Jeni party-nikoba name kam ka·akode ka·a ine aganea mo. Unigimin Raksamgre subdivision-naba bia adita crore-ni crore building-na project-rangko biara chamaha. Aro da·o Gambegrenaba bia chamenga. Gambegre by-election-na bini development-kode da·o by-election-nasa bisong potapot kam ka·enga inemingna bang·a politics bises uikode aganenga mo. Indiba ian politics ong·naba dong, ong·janaba donga, indiba skangode MLA donga. Maina MLA-ra bini apsan party-ni apsan ruling-ni ong·ja, opposition-ni ong·a. Indiba sal Rakhamni agana gita binaba adita kamrangkode jekon bini an·tangni manderangna, an·tangni ruling-ni manderangna, an·tangni colleague-rangna bia jekon tikatachim, ua sal Salengnaba bia on·aiachim ine agana. Iachi bia adita Gambegrerangko develop ka·na man·a ine agana. Aro da·o bia dongjagenchim ong·oba, da·o Gambegrenaba bia develop ka·enga mo. Develop ka·enga, ukoba dakmikenga, da·o by-election-nasa dakmikenga, skangode maina ka·ja ine agana. Indiba skangoba da·oba apsankon biade chief ong·emingna sualatenga gimiknan, indiba ka·a ka·ja, ukode area-ni local leader-sa ma·sia mo. Unigimin da·o namgipa kobor ong·a, da·o jekon anga na·simangna video on·atengachim uaba namgipa kobor ong·a. Namgipa kobor ong·batgipade uan Rongjeng area-na mo. Jean Rongjeng area-o bia da·o skanggipa model college-ko biara on·aha, sanction on·man·aha, crore-ni crore sanction-ko on·aha. Uni ja·mano aro stadium-ko on·enga. Stadium-ni ja·mano mai civil subdivision-na bisong building-na ia sanction-ko on·man·aha ine agana mo. Bilongen Rongjeng area-naba bilongen katchabeani, kusi ong·beani, maina ia area-oara gimikni gitan position nama, situation nama, aro location nama ine agana mo. Gimikni gitaba North-oni gitaba, East-oni gitaba, aro South-oni gitaba, iara location nampila ine agana uno college dongna man·ahode. Uni gimin bilongen kam ka·ahode ka·anna nangaia, bilongen dakahode dakanna nangaia. Uni gimin hai da·o an·chingni Chief Minister Pa Conrad K Sangmani Rongjengo agananga, bisongni ia programo agananganiko an·ching name dake knariknamo. Mai dake bia agananga Rongjeng area-ni manderangna, iako talbate an·ching video-ko nianga. Na·simangni education system gri, na·simangni gisik nange kam ka·a gride, ia building-de building-san ong·aigen. Unigimin ia building-ko da·alo namgipa institute ong·atnade, education-ni ge·sa iconic biap ong·atnade, na·simangni jakosa. An·chingni teacher-rangni, faculty-ni, principal-ni, student-rangni jakosa. An institute has to be vibrant. Iano education-ko disperse ka·na, an·chingni chadamberangna namgipa education-ko on·na, an·chingni faculty-ba name gisik nange kam ka·na nanggen. An·chingni duty ine chanchigija, goriko nigija, 10 bajioni, 3 bajiona ba 4 bajiona chanchigija. Anga da·alo nambegipa ia da·alo cholko man·enga. Ia dal·gipa responsibility-ko da·alo anga man·enga ine chanchie, da·alo ia chadamberangni future angni jakosa. Ia chadamberangni overall character building, bisongni educational qualification angni jakosa. Unigimin anga bisongni future-ko name simsake anga jakkalgen aro name kam ka·gen ine an·chingni faculty aro teacher aro principal-rangkoba anga ia somaini bako na·simang indakgipa miksonganio da·alo kam ka·na nanggen ine anga na·simangko sakantikon anga didina sika. Maina da·alo ia dakgipa miksongani dongjaode, angni duty, 3 bajioni duty matchotjok ine chanchiode, ia education institution maming saloba namgipa aro shining institute maming saloba ong·na man·jawa. Chadamberangkoba anga dake mol·molna sika. Da·alo an·chingni society-o bang·a distraction-rang donga. Mobile phone-oni, social media-oni, YouTube-oni, drugs related problem, teenage pregnancy problem. Neng·nikanirang bang·a ia generation-nade. Unigimin chadamberang namen simsakna nanggen. Ma·gipa pagiparang namen simsakna nanggen. An·chingni society namen simsakna nanggen, an·chingni mondoli namen simsakna nanggen. Skangni chasongta ong·jajok. Da·ode je information-koba, je connection-koba mobile-ni through-an man·aia. Dingtang dingtang anti-social elements-rang bang·a. Chadamberang responsible ong·na nanggen. Unigimin anga ia cholko ra·e chadamberangnaba dake aganna sika. Da·alo bang·a biaprango an·chingni chadamberang college-rangko am·enga, biaprangko sandienga. College-ko man·jaenga, seat-rangko man·jaenga, na·simangde na·simangni songon, na·simangni area-on, da·alo ia nampretgipa college-ko da·alo man·jok. Iako gamchate ra·bo. Anga da·alo dakgipa chance-ko galjawa. Anga ia distraction-rangko anga manage ka·gen. Anga maming saloba ia dakgipa namgijagipa kamrangko dakjawa ine an·tangni gisiko ia chanchiani dongjaskaode, chinga da·alo ia namgipa building-ko tarioba, teacher-rangko on·oba, namgipa education-ko on·oba, maming namgni dongjawa. Anga bang·e aganjawaha. Na·simang sakanti uia anga ia program-ni ja·mano joljol anga Shillong-chi anga re·angna nangenga. Namen important kamrang bang·a Shillong-o. Indiba anga ia angni speech-ko da·alo matchotna skang, anga mingsa aro na·simangna ia namgipa koborko anga parakna sikenga. Ian Rongjeng area-na re·bachangantian maikobade Chief Minister-ba ra·bane, na·simang kusi ong·kane, anga da·alo ia aro mingsa development-ko anga ra·baenga. Iani anga foundation stone-kode mijao songjok, indiba official sanction. sanction letter-ko anga da·alo an·chingni MLA-ni jako anga on·na sikenga. Ian an·chingni construction of Rongjeng Stadium, 9 crore 25 lakh-ni sanction letter da·alo angni jako donga. Iani tendering process-ko haida ia jani gisepo ba September jaon chinga matchotatemung, iani construction-koba chinga September ba October jaoni chinga a·bachengatgen. Uni gimin 9 crore 25 lakhs Rongjeng Stadium-ni sanction letter-ko anga da·alo ia somaini bako na·simangni MLA-ni jako anga iako pakwatna kusi ong·a. Rongjeng area-ni location namen ga·sugipa location-ni aganaba gualani dongja. Anga da·sio an·chingni education minister baksa golpoengachim. Da·alo ia college-de Rongjeng area-san ong·ja. Indiba East Garo Hills gimiknan, uni kosako South Garo Hills-naba namen melia, North Garo Hills-naba namen jakkia, aro uni kosako Khasi Hills-naba, an·chingni West Khasi Hills-ni neighboring area ba neighboring district-naba namen iade location bilongen nama ine an·ching nikna man·a. Uni gimin da·alo iano an·chingni subject-rangko jekon a·bachengatachim, English, Khasi, Garo, Economics, Political Science, History, namen kragipa courses-rang ong·a. Aro iade beginning-san ong·aigen, iani ja·mano chinga course-rangko bariatgen. Da·sio anga Education Minister aganengachim, haida mikkangchi bang·gija sal somairangni gisepo science-rangkoba iano an·ching a·bachengatna nanggen ine bia angna aganengachim, uni gimin iarangkoba chinga namen positively chinga examine ka·gen ine anga somaini bako agana sika. Uni gimin anga bang·e somaiko ra·jawaha, changsatai, na·simang sakantikon ia program-ona re·baanina anga changsatai anga mitela, aro an·chingni ba na·simangni local MLA-ko anga dingtangmancha anga biko mitelna sika. Maina bia ia college-ko an·ching jedakeba ta·rake matchotatemung, an·ching skiba an·chingni classes-rangko ta·rake a·bachengatna nanggen ine bia baitaba chang angni office-o re·bae angko pressure ka·jok. Maina kamba namen important ong·a. Indiba bini namen angko pressure ka·emung request ka·ani gimin anga somairangko jokate da·alo na·simang baksa ia college-ko inaugurate ka·na anga dongpana cholko ra·jok. Anga dingtangmancha an·chingni na·simangni MLA-ko, Pa Jim M Sangmakoba anga gisik ka·tong gimikchi anga mitela, na·simang sakantiba mitelna kra, maina da·alo bini MLA ong·e, da·alo ia area-ni representative ong·e, haida gimikkode MLA-rangba government-ba chu·sokatna man·ja. Indiba bini somoio da·alo an·chingni ia college, civil subdivision, an·chingni ia nang·ni stadium, indakgipa dal·dalgipa project-rangko chinga da·alo na·simangna sanction ka·na man·engaha. Ian dingtangmancha MLA-ni gisik nange kam ka·ani a·sel ong·a ine anga somaini bako agana kusi ong·a. Uni gimin civil subdivision-ni building-koba, sanction-koba chinga bang·gija sal somaini gisepo chinga sanction ka·atgen ine ia somaini bako anga iako parakna kusi ong·a. Changsatai, na·simang sakantikon mitele, na·simang sakantina angni namgipa sikaniko aro namgipa wishes-ko on·e angni agananiko anga iano dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, Rongjeng ba PA Sangma Rongjeng Model Degree College tangbangchina, A·chik a·song tangbangchina, Meghalaya State tangbangchina. Pilakkon mitela.